Добрый день, дорогие друзья! Сегодня по всей стране женская половина человечества начинает поздравлять своих мужчин. 23 февраля — это не только праздник доблести и героизма, это ещё день, когда каждый мужчина имеет право на особые знаки внимания и, конечно же, на подарки. Женский состав Тувинского национального оркестра в этот праздничный день также приготовил свой музыкальный сюрприз. Пусть этот день приятно удивит, преподнесёт прекрасные подарки. Защитникам нашим от сердца желаем стремление нести свой дух высоко. Слова Эдуарда Мижит, музыка Аяны Монгуш. «Сүлдеңерни бедик тудуңар». Несите свой дух высоко. Черим, чуртум, чөөн кижи, тыва эрлер, сеткилимниң арышкызын ырлап берейн. Чуртталганың агымынга чөвүредейн. Сузуңарны бастырбаңар, дилеп тур мен. Амыдырал кадыг чаңнап, силгирге-даа, ада-каш дег сирлештивес болзуңарза, келир өйде салгалдарның тура-соруу херелденип, чалышталып, кискип чоруур. Араларның алдын өнчүзүн, малдарадын сыкпайн көрүңер, сүбедениң салгалдары, сүлдеңерни бедик тудуңар. Эрле чонум, силерниң-не хей-аъдыңар эзир ышкаш бедик чоргаар чоруур болза, чаныңарда чаглактанган кыстар чүрээ частып үнген чечек ышкаш арыг болур. Адаларның алдын өнчүзүн, малдарадын сыкпайн көрүңер, сүбедениң салгалдары, сүлдеңерни бедик тудуңар. Адаларның алдын өнчүзүн, малдарадын сыкпайн көрүңер, сүбедениң салгалдары, сүлдеңерни бедик тудуңар. Келир өйде мөзүлүг, күчү-күштүг, угаангыр, күдер сайын мөге бол, хөгжүм-биле йөрээдим. В этих словах всю заботу и нежность любящая мать посвятила своему сыночку Күдерек. Слова и музыка Айлаңмаа Дамраан. «Күдерегим». Исполняет автор. Чымыжы ишке могапкаш, орайтадыр келир мен. Четтикпейн манандан, оглум Күдер, уткуп кел. Четтикпейн манандан, оглум Күдер, уткуп Келир өйде мөзүлүг, күчү күштүг угаанныг, күдэр сайын мөге бол, хөгжүм-биле йөрээдир. Күдэр сайын мөге бол, хөгжүм-биле йөрээдир. Ава-ача, чаяат төлээ, аал-оран ээлери, ада-чуртка камгалакчы, алдар-аттыг тыва эрлер. Чажындан-на демдиг аътты чаажыктырып, чаңчыл киирер. Чүгүрүктер мунукчузу, чүглүг куш дег тыва эрлер. Хөөмей, сыгыт, хөгжүм үнү делегейде чаңгыланган, хомус, игил, чадаганга хостуг ойнаар тыва эрлер. Чаан, начын, арзылаң мөге чарыынга дүжүп бербээн, девип турда эзирлерзиг, дендиштивес тыва эрлер. Ажы-төлүн, салгалдарын айтып сургаар өөредиглиг, амыраанга эргеленчиг, артык ынак тыва эрлер. Тывазының адын сыкпас, тывызыксыг, мерген ишчи, кадыг-берге торлуру чок, кадаң кара тыва эрлер. Сегодня нам выпала приятная честь поздравить наших коллег-мужчин Тувинского национального оркестра с замечательным праздником, с Днём защитника Отечества. Ваше творчество пронизано любовью к родине, своей земле, её природе и, конечно же, людям. Нам невероятно повезло, что мы проживаем нашу музыкальную жизнь вместе. Следующая песня посвящается вам. Слова Геннадия Кулара, музыка Аяны Монгуш, «Дыңнаксанчыг үнү чараш», голос, который хочется слышать. Кедер шаъттан сырын алып сарылган, кадарчының ырызының уяранчыг, ынак эжи, ажы-төлү, чаштарынга ынакшылын, өөрүшкүзүн сөглеп туруп, тыва кадай төлү болгаш ындыг бараан. Ты рядом, и всё прекрасно, и дождь, и холодный ветер. Спасибо тебе, родной мой, за то, что ты есть на свете. Мы рядом, а ведь могли бы друг друга совсем не встретить. Единственный мой, спасибо за то, что ты есть на свете. Слова Бадыя Ондар, музыка Буянмаадыра Тюлюша. «Эжимге», любимому. Эртенги хүн херели дег чылыг, энерелдиг эргим хою көрүжүң, эңне баштай душкан хүнүмден бээр эрий баарым, чылдып чоруур эжим. Эрий баарым, чылдып чоруур эжим. Сагыжымда чаңгыс-ла бо бодалым. Дорогие мужчины, в завершение нашего музыкального поздравления прозвучит песня, посвящённая нашим дорогим отцам. То, что над нами чистое небо, здоровые и счастливые дети, и то, что мы радуемся каждому дню, это заслуга наших отцов. Пусть наше сегодняшнее видеопоздравление будет своеобразным памятником всем, кто подарил нам светлое будущее, дал возможность жить на этом свете. Ещё раз с праздником! До свидания, до новых радостных встреч! Кымда-даа чок эртинем деп, кымдан артык чоргаарланып, эгин ажыр октай каапкаш, эргеледип өлдеп ойнаар. Авыралдыг ынак ачай, ачай, авам хүндүр, а сен, айым сен. Тола бижээн маадыр эвес, топтуг чаңныг көңгүс бөдүүн, алдар-аттыг дергий эвес, алдын холдуг сеткили ак. Авыралдыг ынак ачай, ачай, авам хүндүр, а сен, айым сен. Авыралдыг ынак ачай, ачай, авам хүндүр, а сен, айым сен. Ада-чурт камгалакчыларының хүнү таварыштыр база бүгү тыва чонувустуң эр хиндиктиг чонунга изиг байырывысты чедирип, аас-кежикти, быжыг ажылды, бедик сүлдени сеткиливистиң ханызындан күзедивис. Дөзү быжыг чаглак терем, төлү болур төрел чону, чоргаарланып четтирдим деп, чолум алгаш.